Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Wa ala alihi wa ashabihi wa barik wa sallim ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Wa qala al musannif wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allah Ta'ala, dhâbu pasèra Allah Ta'ala. Iyâ. Yuridullahu, ngasokanè pasèra Allah. Bikum, dâ' sampèyan kabbhi. Al-yusra, dâ' sè ghâmpang. Wa la yuridu, bân ta' ngasokanè pasèra Allah. Bikum, dâ' sampèyan kabbhi. Al-usra, dâ' malarat. Ajhelling ana' dâ'. Jhelling. Duh, maka ta' lak pèlak ana' poto. Pèlak. Al-Baqarah ayat 185. Al-Qaidatul Hadiyata Asyarata, dhinèng panèka kaidah sè kapèng 11. Al-masyaqqatu tajlibu taysira. Dhinèng masyaqqat, berrâ', sulit, malarat. Tajlibu panèka nyarèk, ponapa masyaqqat, at-taysira, dâ' ghâmpang. Al-amtsilatu, dhinèng panèka pan-semapan conto. Idza syaqqa, takkala malarat, alaihi, atas musalli. Al-qiyamu, ponapa manjheng, fil fardhi, è dâlem salat fardhu. Yajuzu lahu, maka kèngèng, lahu, è kandi musalli. Al-qu'udu, ponapa toju'. Wa kadzalika, bân sapanèka jhughân malarat. Idza syaqqa, takalana syaqqa malarat. Ta' tao malarat, sulit. Alaihi, atas musalli, al-qu'udu, ponapa salat toju'. Shalla, maka salat musalli, muttaji'an, halè tèdung mèrèng. Minha, satengnga dhâri amtsilah. Idza asura, takalana malarat. Alaihi, atas orèng, istimna'un, ponapa ngangghuy aèng. Yajuzu, maka kèngèng, lahu, è kandi orèng. At-tayammum, ponapa atayammum. Minha, satengnga dhâri amtsilah, idza, takalana asura malarat, alaihi, atas orèng. Ihtirasun najasati, ponapa ajâgâ najis, ponapa ngaraksa najis. Tu'fa, maka èsapora ponapa najasah, anhu, dhâri orèng. Kadamil kuruhi, akadhi dârâna pan-sanapan korèng. Waddamamili, bân budun. Wa tini syari'i, bân cellodhâ embong. Wa atsarin najasati, bân lampadhâ najis. Asura zawalu, sè malarat. Zawalu, ponapa èlangnga atsarun najasah. Neng kètab laèn, wa afwahis sibyani. Wa afwamis sibyani. bân pan-sanapan lèsanna na'-kana', alif manjheng fa, waw, alif, mim, as-sibyani. Pan-sanapan lèsanna na'-kana'. Qala Syafi'i, adhâbu bhâsana Imam Syafi'i radhiyallahu anhu, fima è dâlem bhârâng, idza faqadatil mar'atu, tatkala la kaseppèn pasèra orèng binè'. Waliya, dâ' walina mar'a fi safarin, è dâlem sèttong orèng. Fawallat amraha, maka ngobâsa'aghi, massra'aghi imra'ah amraha, dâ' urusanna imra'ah, rajulan, dâ' orèng lakè', yajuzu, maka kèngèng ponapa ngobâsa'aghi. Minha, panèka satengnga dâri amtsilah. Qauluhu, dhinèng dhâbuna Imam Syafi'i. Aidan, alè polè, fi awanil khazafi, è dâlem pan-sanapan bâddhâ bâto bingkar. Panafro, è dâlem pan-sanapan bâddhâ bâto bingkar. Al-ma'mulati, sè èghâghâbây, bissirji, kalabân abuna kandhâng. Yajuzul wudu'u, kèngèng ponapa awudu'. Fiha, è dâlem awanil khazafi. Wa bi ma'na hadhil qa'idati, bân panèka kalabân ma'na panèka qa'idah, qaulu Syafi'i radhiyallahu anhu, dhinèng dhâbuna Imam Syafi'i radhiyallahu an. Moghâ-moghâ ridho bâsana Allah, anhu, dâri Imam Syafi'i. Al-amru, dhinèng parkara, idza dhaqa, Dul, patè'aghi angginna, Dul. Bâdâ mèra? Ya. Idza dhaqa, panèka takalana sulit. Nah, lècèn, lècèn, yâ. Nah. Bâdâ konèng, yâ, patèn, yâ. Ponapa amar, ittasa'a, maka dhâddhi jembhâr ponapa amar. Wa qaulu ba'dihim, bân dhâbuna sabâgiyân ulama. Al-asya'u, dhinèng pan-sanapan parkara. Idza dhaqat, panèka takalana ropek otabâ padat, ponapa asya', ittasa'at, maka dhâddhi jembhâr ponapa asya'. Maka dhâddhi jembhâr. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Ta'ala neng Al-Qur'an adhâbu, Allah Ta'ala ngasokanè sè ghâmpang dâ' ommat Islam. Allah Ta'ala ta' ngasokanè sè rat-malarat dâ' ommat Islam. Serrèna Allah Ta'ala jhâ' kasokanna ngajhi, yâ, kana' kodhu noro' bunte', ko' bi' èdâ. Rus-urussa orèng jhâ' rat-malarat. Rus-urussa orèng jhâ' rat-malarat. Mènta tanda tangan, èpasulit umpamana dhâddhi kalèbun. Jhâ' ghighir mon lo' èberri' bânnya', ta' iyâ. Pel-tapel lo' èbânnya', bânnya'. Ella jhâ'. Ompamana mon dhâddhi kalèbun kana', dinah jhâ' mon bisa èberri' kèya bi' CV, alako embong. Ngoca' dhiyâ mon dhâddhi kalèbun, "Eh, para CV, engko' andi' embong. Sapa abâi sè tang ngaspal tang embong, engko' lo' mènta'a bâjârân kalèbun." Kalèbun, paviral. Paviral la, yâ. Wah, bânnya' entar CV. Dhuli aspal lagi, ibun kalè, apa? Bâgiân PDPR, èntarè. Lah, iyâ, paviral, yâ. Kor head bangal, wah, bâdâ dhâddhi kalèbun, bâdâ dhâddhi kalèbun. Eh, para DPR, para CV-CV, tang ghulâ kalèbun. Dimma, umpamana? Kalèbun 12. Mon kalèbun tello' kan lebih ada, yâ. Engko' kalèbun 12. Sapa-sapa sè ngaspalla tang embong, saya menyatakan tidak menerima sepeser pun. Insyaallah. Insyaallah embongnga lècèn kabbhi. Aspal kab. Arapa mèlo èaspal jâ? Bânnya' ghâllu. Kalèbunna mèntana. Yâ, bânnya'-bânnya'. Otabâ la, lelegi mana èberri' kèya, jhâ'. Mon orèng anu. Empon la, ghulâ la anu. La aspal dâri ghimma sampèyan, sè suka nèka pèlè dhibi'. Lo' osa ghulâ ri'-berri'. Momo-moman. Aspal kabbhi. Ghântheng kabbhi. Insyaallah. Yâ, bâdâ kèna jalur iyâ laèn. Dâ' iyâ. Pemuda, ro. Eh, tang rakyat. Ollè pembagian dana sembako. Tang rakyat ollè sarèya'an. Kabbhi polana engko' ollè satengnga miliar. Insyaallah itu manfaat sarèya kabbhi data, yâ. Data kabbhi bagian rèk-carèk, kata, yâ. Ollè, kab. Wis, yâ, datana ghenna', sè maso'aghi neng TikTok, grek, iyâ, insyaallah, pèlè polè, gitu, yâ. Yâ. Jadi, mak, viral. Iyâ. Sè viral, pas dia ngedok, lah, makanya. Èngghi. Wah, roko' pedhu dâ'. Ah, iyâ, sè viral luwar. Otabâ sè viral. Tangtut. Tak. Nang, nong, nang, nong, nang. Juwâna sè viral. Coba sè viral. Kinerjanya yang diviral. Mon juwâna jhâ' viral. Sal napel. Aduh, sè viral. Jhâ' dâi. Apa kebutuhan rakyat? Berri'. Dâ' iyâ. Dhuli anu rakyat, apa kaparlowanna dhuli ladhinè? Anu, parlo apa, Teng? Anu, na', yâ tang kompoy, yâ binèya. Iyâ. Anu, Teng, engko' kèng ngaterrè hèdâ, urus dhibi' lagi anuna, yâ biayana. Ayo noro'. Dâ' iyâ. 2 juta. Mèko tanda tangan. Nggak saya. Jhâ' ket-neket. Na' kèngaè budhân mon tako' ambu dhâddhi kalèbun, na'. Palèng apes orèng. Mon pas dhâddhi kalèbun abâ' iyâ, maghâmpang ka orèng, ambuna dhâddhi kalèbun molja budhiyân. Iyâ, kan, na'. Maso' la, iyâ. Dhâddhi, malè kèdingngaghi. Iyâ, dah. Orèng dhâddhi kalèbun kan, na', mon bisa lakar orèng andi' pèssè. Orèng andi' pèssè. Ana' iyâ ta' kabâtèyan kasèdhâ, wah, langkèn song-ngosong kardus lagi. Aberri' agowa. Namanya dhâddhi kalèbun mang rèng dhisa. Dhâddhi maghâmpangan ka orèng. Insyaallah èpaghâmpang bi' Allah. Orèng maghâmpangan ka orèng, yâ èpaghâmpang. Sabhâligghâ mamalaradhân ka orèng, kecuali kèng kodhu tètè nga' engko', jhâ' rèng bânnè hubungan anu. Kamma rèya? Molè. Arapa? Anu, sakè'. Ndak yâ belleng tona. Sakè' apa kaco? Ngapa, Lè'? Kèng sakè' kanker. Sakè' kantong Kantongnga kerrèng. Kèrèmma tadâ'. Wah. Arapa rèya? Abit, cèdhâ ka'dinto. Lagi dâteng polè. Mècè' bânnya' ka abit, cèdhâ kan arapa, yâ? Roh gecco', nah. Dhi'-dhibi' dâteng abit, cèdhâ. Lo', lo', Cong, hèdâ tèngghi. Tolè ngodâ'ân bi' engko' apècèt padâ. Sabulân du kalè kèng dâlem, Cong. Dhiyân mènta pècèt. Ah, kalowar ya, pècèt. Oh, tapi pèkkèr mènta pècèt. Ara mè' pècèt, ya kerrong rèng towana. Lah, iyâ. Kerrong tella' roma, atau tella' ambu. Mon ghering è pondhuk, epil itu sè palèng mandhi, epil roma. Enjâ', engko'. Engko' lambâ' bânnè akan biasa. Engko' ghering bâdâ pondhuk. Kan bâdâ bâli, kan engko' seakan-akan ollè saparo bârâs. Arapa? Tao roma. Enjâ' rèng ghellâ' tomangan è pondhuk, kan. Ayo, mon nèsa' bâdâ tao, nèsa' ya. Lah kan, lah, sambi jâ' ollè molè, ju, jâ' la ghângghâng, ju. Bhender sakè' kan ghângghâng pèkkèran. Lo' ollè nyaman. Masa' dhiyâ, lo' towan mondhuk ngenneng, jâ' Rasulullah. Epil-epil roma jâ' lakar palèng mandhi. Bilâ ghering apa dhiyâ, mana? Pas molè. Ayo, ngakè saparo bâdân jâ' la bârâs. Ayo, sa', ya. Iyâ. Atanya ka nèsa' ka Nurul. Ya, engko', ya. Engko' dhibi' ngalami. Ollè bârâs. Ya, coba, man-kamma kan, yang umpama. Ya, contoh. Terus, kaidah sè nomor 11, al-masyaqqatu tajlibut taisir. Bhârâng sulit, bhârâng malarat, bisa narèk dâ' sè ghâmpang. Kesulitan bisa menjadikan dâ' sè ghâmpang. Dâ' iyâ. Iyâ, la kadâ' iyâ kaidah jiyâ. Jadi, bhârâng sulit bisa membentuk kemudahan. Sulit-sulit, ghâmpang ka budina. Dinah kana ango'an sulit kadâ', din budina ghâmpang. Ango'an berakit-rakitlah ke hulu, berenang-renanglah ke tepi. Bersakit-sakitlah dahulu, bersenang-senanglah kemudian. Iya, dan itu prinsip hidup. Jhâ' bâlik. Engko' popongo dâ' bi-kabbhiyâghina, ya. Bâ' karena bi' orèng patowan budiyân. Dâri kaidah nèka, bhârâng sulit bisa abentuk ghâmpang, bisa abentuk kemudahan, nèka bâdâ dinna' lèma' conto. Pertama, bilâ bâdâ orèng è dâlem solat fardhu malarat abhâjâng manjheng, maka ollè abhâjâng, mon abhâjâng manjheng, wah, cèthak ader-onder. Duh, ini kebelangan ya. La ollè abhâjâng. Sabhâligghâ jhughân, bilâ malarat abhâjâng toju', ollè abhâjâng tèdung mèrèng. Malarat, ollè tèdung ghentang. Tèdung ghentang malarat, ya ollè abhâjâng kalabân panèngal. Abhâjâng kalabân panèngal malarat, abhâjâng kalabân karettek atè. Abhâjâng kalabân karettek atè malarat, ya wassalam. Akhir bhâjâng, bhâjângè la terakhir jâ kana. Ya. Nomor dua, idza syaqqa alaihi isti'malun. Bilâ bâdâ orèng malarat ngangghuy aèng, terro abhâjânga, tapè ta' ollè ngangghuy aèng, demam, yajuzu lahu tayammum, ollè ghellâ' orèng ghellâ' atayammum sebagai ghântèna wudu. Dinah jhâ' nyèksa kana'. Paè paksa. Yâ, engko' mola abhâjâng ngangghuy aèng rosak. Mè' atayemmum, ah. Pangangghuy aèng, jhân panas. Èbhuruwaghi ka dokter, lha rè bahaya. Ella. Jhâreng hokom rè dâ' iyâ. Nomer lèma', bilâ malarat ajâgâ najis, maka najis ghellâ' èsapo. Tung, akadhi dârâna korèng. Towang abhâjâng, Allahu Akbar. Lè cè' èjâgâna kalambhina. Paghâgghâr, apa poko'na dinna'. Ella. Maso' korèng jâ' dâ' bi' kalambhina. Abhâjâng. Ghilâ ta' napa. Jhâreng malarat. Budhu lè' pemeranang. Sebelum abhâjâng lè' peranang. Lè' bherri' dul-bendhulan satrolo'an. Abhâjâng Allah. Paghi' aghili. La abhâjâng na' sapa? Tadi. Jhâreng malarat. Cello dâ' embong. Enga' rèya saèdda yâ. Enga' ghellâ'. Kala-kala patè aèng. Berka' tek-tek. Mostè bâdâ nampes jiyâ ka sarong. Lah iyâ. Palèbât neng è bâdâna kanjeng mau. Ojhân. Tadâ' iyâ, ojhân. Lèbât dâ' nampes ka sarongnga. Èangghuy solat. Ta' pernah assa. Padahal bhârâng malarat. Nambâ bâdâ pandhâi mara bhâjâng karna eppol sarong aja. Mara sandalan nong tepa'an bhâjâng apa, no? Ojhân mara. Jhâreng mon ngangghuy sandalan, bâdâ sandal kan. Aja mon ajhâlân ceplas, ceplos, ceplas ghi sandalan. La naè' apa? Tana sè bâbâ ro ongghâ haji, ongghâ kabbhi kabbhi. Juga sakarèna najis malarat èèlangngaghi. Apa contona? Bâdâ lakèna orèng, bâdâ lakèna orèng, bâdâ lakèna dinna', lakèna orèng. Anu, apa? Calathong. Èbuwâng sabâ' neng sabâ'. Adhu, lè' ghur sabi' coklit, lo' lem èlang. Padâ remma bi' abu calathong ngetthok nang bâdân. Ta' pernah, wis abhâjâng la, pokok la marè. Lè' bherri' coklit, lè' bherri' sabun la marè. Lè' malarat. Lagi, minta bâdâ napa mon mendoro. Adhu, maghi bherri' coklit cek-kocek. Ta' osa kerra. Mungkin malarat èèlangngaghi, empon. Essa. Kan bâdâ dârâ cekka' yâ. Apa polè? Lho, neng Sidogiri jâ kocangdingan. Kan bâdâ penampungnga, penampung ta' ul. Wah, anjing. Aja mulai sedot, jurut, ah, mati mesin, mati gero itu. Aja bâdâ orèng alonca' ka dâlem. Lung. Ya, peres dâlem. Ya, lo' ngalam aja ya. Mon pondhuk ngalamè. Peres, pa' aja peres. Lho, jâ koca' kèra makè la asuklinan, sa' sabun sa' kolom, pagghun abu taè. Pagghun panarè angghin lo' apolong bi' orèng. Lha, mon kabâdâ'ân nga' jâ dâ' remma hokomma, ta' pernah, napa? Pokok la marè, apa dhibi' ano, lè' èosap kabbhi, la, asè bersè bi' bun sabun, pagghun. Wis la abhâjâng. Ya, polana lampona najis malarat sè èèlangngaghi. Saanna rè, sè la ma'bui mon bâu. Bânnè bâu. Rassa, ya. Apa? Ta' bâdâ neng kètab. Berarti mon bâdâ rassa, iki pagghun najis, ya. Dhâddhi, jhâ', mon hèdâ akèla, mon akèla, lo kor greget, ya. Mon la greget, jhâ' pandi kebiasaan mara kèla. Ya, ya. Budhu kana. Ano, ya ghi' bâdâ najis sè angghin ano polè. Bilâ la greget, wis cokop. Usus tanang sakacèr, mon tang santrè. Jhâ' ngobân koko, rè, bân tengnga. Haram. Ya. Arèya kerrang, na', masa nyotadhâ juwâ, mah, lagi. Akateng kabbhi lagi. Ya? Paham? Terus Imam Syafi'i adhâbu, nomor 4, "Fima idza," è dâlem mas'alana, "idza faqadatil mar'atu waliyaha." Bilâ bâdâ orèng binè' ajhâlânan lebbi dua marhalah. Lebbi 35 kilo. Tadâ' walina. Dâpa' neng 35 kilo, entar Malang, ketemmo bi' orèng lakè'. Lambâ' kèna satèya, jhâ' dâ' iyâ. Kecuali ke jauh sekali, ke Mekah, umpama. Katemmo bi' rèng lakè', fawallat amraha rajulan, terros makabin sapa rèya? Sè binè' bi' sè lakè' mèla nyenta sakonyeng kotter. Ello' nèng ta' enjâ', azina laghi' rèya. Akhirnya sè rèng binè' ghellâ' masra'aghi. Eh, Dul Giman. Ya apa, Bing? Anu, Ka', engko' alakè, ya. Tang wali, ya, bâdâ è Madhurâ. Dâ' remma, Ka'? Yajuzu ollè rèng binè' ghellâ' masra'aghi dâ' orèng lakè' sè bânnè wali lambâ', satèya bâdâ HP, mungkin ghi' bâdâ rèng towana bisa ngangghuy HP. Halo, he, binè', ya, he, dâ' tako' bâdâ neng Turki, bâdâ neng Arab, bâdâ neng Eropa, lo' bisa molè. Bâdâ orèng Pakistan, terro abinè. Ompamana. Wis, la cinta sakonyeng kotter. Lo' bisa molè, ebbâl rèng towana. Mara, Pak, engko' rè akad, masra'aghi ka kèyaè dinna'. Dâ' iyâ. Kè Ato' ngalampa'aghi, mon dâri Pontianak, walina masra'aghi. Mara-mara masra'aghi dâ' engko', mè' èpanèka dinna' ana'na. Abdhina kèyaè. Ah, ada. Busiden bin Businten. Ah. Makè wali dâ' ajunan aghâdhuwân ana' binè' sè anyama Turisem, pakabinnaghi tor panèka'aghi sareng lakè' sè anyama Nurus Sobah, nyo'on mas kabin 550.000 rupiah. Abdhina pasra dâ' ajunan. Ya, saksèyaghi, ya. Ya, masra'aghi. Èngghi. Cang saksè. Nanti panèka bi' kèyaè. Iyâ, satèya. Kecuali kèng la maso' ka pulau, ada HP, ada apa laèn, maso'. Lè, satèya ghâbây ko' idâdân-bâdân bi' na'-kana' ngodâ. Ayo jhâlânan. Kamma? Mantar Jogja. Akabin dissa'. Aghuna'aghi saksè, ya jhâreng rina ollè ri cang kètab. Jhâ' ghâbây dalil satèya, ya. Ahèlè nyamana jiyâ. Akabin neng Jogja. Arè lebbi dua marhala ka Jogja, dalil ollè neng Aqsa, Qadhu Tajlibut Taisir. Iyâ, kakè buru. Kèng buru, nyarè ghâmpang. Bhâi-kabhâi hèla, ella kana mon hèla. Padâ bi' orèng pasang. Ya. Ajima' dan pasang. Mon pas langsung ajima', yedem. Èdinda. Kafarat. Arapa? Apa, amardhika'aghi budak. Mon ta' bisa, apasa 2 bulân terros. Ya, nganyarèyaghi akal, èpangakan kadâ', èpangakan apel. Beda pendapat ulama. Coma tang kèyaè tettep jhâ' majâr kafarat. Lah iyâ, arapa? Kal ngakalè hokom. Kal ngakalè Allah. Jadi ya kena mungkin bisa ya bâleng towana. Tako' bâdâ ya di Arab, Turki, neng Pakistan, bâdâ dimma. Bâl ya, Mbak. Engko' hèdhâ katorra kana' ta' mungkin, engko' entar la' dhiyâ ta' mungkin, engko' alakè orèng Pakistan. Iyâ, bâdâ. Akabin sè dhiyâ padâ remma, ya pasra'aghi. Iyâ. Satèya kena bâdâ alat bisa menggunakan 134 bahasa. Èpacekka' neng kopèng, dhiyâ. Akantha bi' rèng Barat, sèttong èpacekka', dhiyâ la akantha, dhiyâ. Dhiyâ. Engko' ca' Indonesia, maso' dâ' kopèng mungkin ca' anu, ca' Mandarin. Tergantung setel lagi. Allah, la kecanggihan jadi. Hojâ 134 bahasa. Kèng hitro mellèya. Antara di pèssè. Ya, padâ makè mellè budi. Arapa tang tojjhuwân? Dâ' iyâ. Mon molang ro kemudian membah pas santer bisa kabbhi, mamana maso' ruangan. Yuk, kita belajar tiga bahasa. Bahasa Indonesia, Arab, Bhâsa Mandarin, bhâsa Inggris. Nah, langsung tep kopèng. Iyâ. Yuk, sudah bhâsa belajar ya. Ini terus ada iya rubu dia. Kecanggihan ini gunakan, tapi ada hal-hal yang positif. Nomor lima, dhâbuna Imam Syafi'i, masalah dhâ-bâdhâ, bâto bingkar, anu napa, cellot, sè èghâghâbây dâri apa? Abuna kandhâng. Dâri abuna kandhâng èpakalowar, tapè èghâbây polo', polo' anu, ghentong, la yâ. Polo', ghentong, otabâ èghâbây soblhughân. Dâremma wudu ngangghuy jiyâ, kana'? Yajuzul wudu fiha. Ollè awudu ngangghuy ghentong sè abuna èghâghâbây dâri abuna kan. Pane masa' gitu. Ghentong dâri abuna kandhâng, ètotta' ngangghuy tana, rè ollè. Yâ, coma mon patè' ella, cèlèng abuna, cèlèng patè' ella la. Dâri abuna kandhâng, biyasana mon abuna kandhâng sakèng cèlattongnga sapè. Cèlattongnga sapè tao. Wa bi ma'na hadhil qaidah, sesuai kalabân kaidah è attas bâdâ dhâbuna Imam Syafi'i. Al-amru idza dhaqa ittasa'at. Parkara bilâ padat, jembhâr. Parkara bilâ ropek, jembhâr. Dhâbuna sabâgiyân ulama, lo' sapanèka, "Al-asya'u idza dhaqat ittasa'at." Parkara bilâ padat, jembhâr. Lha rèng èangghuy dalil, bi'. Lambâ' kana' ghi' bâdâna sakola madrasah to, adâ' musyawarah. Waduh, na'-kana' dâ' buru mantap. Bâdâ dimsa, bâdâ dimsa jâ. Dhâddhi, yâ, èbâbâdâ sakola umum. Èbâbâdâ musyawarah sampè' kol 9. Dhâddhi, dâ' remma, al-asya' idza dhaqat ittasa'at. Parkara bilâ padat jembhâr. Pagi asakola. Sore asakola, lagi sampè' pokol, ana' kakan, yâ. Buru kamma santrè rèya. Dâ' iyâ. Wah, kamma rèya la, wah, jembhâr. Berusaha jâ kana', dhu ko' lagi ngantok, tèdung, tèdung ghellâ' sakejjhâ', lagi ngajhi polè, dâ' iyâ. Parkara bilâ padat, wah, jembhâr. Ta' mangkèn wah wong lowong rowa. Coba, yo, hèdâ, prèyèn. Hèdâ ollè apa salama prèyèn? La palèng ghu HP malolo. Dâ' iyâ. Jhâjhâl padat, satèya bâdâ, lagi bâdâ, lagi malem sampè' kol 9. Ayo, ollè pan-bârâmpa. Jembhâr kabbhi, berjalan kabbhi. Engko' hèranna, ca'-bâca'na mon bâkto prèyèn, enga' kèng, anu, lo' ècapo'. Tapè mon bâkto padat, yâ, ècapo' kabbhi tang ca'-bâca'an. La, wallahu a'lam bishawab. Al-asya' idza dhaqat ittasa'at. Parkara bilâ padat, jembhâr. Dâ' iyâ. Wis, aduh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.